karibu. Ee, eigunga mbuyande. Nyanchama, Nyanchama, Nyanchama. Ee, karibu aye igunga. Naye tata nkokwanera, Inki? omogeni oikire aiga. Tandochi tagocha nkwane onye gatete. Kai. Onchomba tokumia omanyete chinyaroka chia rero nabo chikare iga, ee bo aye, omogeni noyo oo bono, naki bono otagete inchuo koramokwane omanyete abana ba rero Nderachire iga iga Yaya. agonkwania. Inchuo oramokwanie aya, ebitina binde bamenye kobwatia. Nonya ni nonya nere nandoche nabo agocha nkwane. Wa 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 iga bo ntokomenya iga. Kacha ogokwania inki inche atachire ankwanie? Bono agocha mpaka gesieri mboro omokwanie iga iga na omogeni, nere arore buya naria arasuke onye ngocha iga ase gesieri. Nandoche, naye okomokwanera. Ase kwarwa bono inche mbuya bare. Eh. Toratiga edageka eyemo, tiga ndakora onye na ekerogo aye, tiga inche ndaye, genda korakwane omong'ina oria iga nonye na ekerogo aye gose nintende toke. Naye gwachire. Nyanchama, Nyanchama. Nki nki gekogera ogonkorera iga lakini? Aye Nyabeta, naigure bobe gaki nyigwete naigure amanyinga aa naigure bobe. Naki iko gwateberire nkwanywa amariogo aria agwo? Ee gaki nanywa amariogo, lakini naende nyigwete ng'a ekeuno eke. Tari keuno keria ki'oborwaire, yaani nogwekumba oko iga nekumbire mogondo mono mono buna nkonya kobarigeria iga gaki oroche na besa teiyo ande tokoa monto atokorere egasi ekonda, yaani nogwekumba koria kwa egasi rioka nonye naigwe ng'a akia ndiba omogongo gocha aria rikere iga ogwekumba okonge mogondo. Bono mama gwatebire nkwanywa amariogo, naende amariogo aywo ago, naro ndoche okaragokonye. Bono ng'aki naende rende togokora? Bono nabo togo nabo okorora buna ogokora onye obete gose aye na omwana omong'aini gaki okomanya buna orakonye omonto ekero aikire esituation eye igaa bono ninya kogotebia gose aye naye omo omoiseke nsemeretie okorora ng'aki, naki orakore bakonkonye korwa esituation eye. Rigia ba ba baire iga mbatebie naki, korange esigani nduserie omoiseke oria nyomba aria ngonterera are, miaka nkona gosuka suka ere, mapema mbuya. Gose ang'anye pi arunke iga. Lakini bono esabo oria omogambi gwachire, chiripoti kwarenteire, konya nkona kweboria inde ng'a bagambi gose mbakamanyete mang'ana aya ake monto, gwakorire buya sana ase ogocha. Bono egento kere one eke, tingochi gotegerera ngambere kemonto inche bweka, goika mosoe ime inwe buna eserekari, mogambere kemonto. Arusie ebinto biaye bire nyomba iga iga, airane bwoye. Onye tatageti koirana bwoye abwo, airanerie omogaka oye ebinto biaye bire nyomba igaa, amoirere, akorere egasi yaye are gookorera egasi, ere agende achie gotara ase agotara gochia, tintageti komorora nka igaa. Ongosaba omonguru, tata oyo ototongete, ang'e chisemi na obong'aini chi'okogamba ebiina buna ebi. Omong'ina nkoirana ndengererie, buna nkonyora esolution engiya eratokonye, ning'irane na naende gocha aa, gose ninkorangerie ofisi, togambe manye buna ngokora. Tiga ng'irane ochwe bwane, kwanyorire ochumbe eywo. Mbuya mono sana omogambi, gaki nagosoroire. Ombwate ase esabari eye goika omoerio, goika torore ng'a abana b'ekegori eke kia bono bagambeirwe naende batwarire chimbu chingiya ase ebinyoro. Mbuya mono, oike buya. Na omogaka gagocha, motebi naika naende ntwakwana. Komoande eribori. Aya bono. Aya mbuya mono. Totebe bono oranyore omonto saii ore tayari kogwancha, nora mwanche gose aye amang'ana aywo bono chapter eywo gwasiegete. Yaya sagini tindanyora omonto bono iga, orang'anche, ora understand obogima. Naende oranyiome, oyo ore tayari, tari oyo onchesarete buna oria, oyo ore tayari, na inche nabo nkomwancha. Ee aro bono omanyete ase obogima obo bwaikeire bono iga, omonto goika abe tayari. Teba ng'a naye otaete, ere tataeti, gose nere otaete, aye totaeti. Goika chinguru chiogotaka chibe chireng'aine, mobalance then momanya gocha amo. Abwo nario morakore egento kere kieng'encho. Nekemaene aro. Igo bono, inche egento ndagotebie na inche bono ase obosemi bwane ndakoe, ndagotebie ng'a ira chingaki chiago korigia omonto oria otaete, gokomonyora, morore morigererie, mokwanere, nabo okorora omaete omonto, nabo okorora ng'a oyo, oyo noyo bwa omocheso, na oyo noyo bwa ekeene. Eh. Sawa naigure. Eki nakio egento keratokonye, erinde bono chingaki nachio chimosuka chire. Ee aro chiasukire. Eh. Nyanchama, Inki ogo inki gekogera ogonkorera aya onsi pi bono? Nyanchama. Egento kiandete igaa nekemo, nache igaa ngateba tinkororokani magoro ane gocha, lakini egento kiandete igaa nekemo, riswari erimo rioka iga ngokoboria, erinde ong'iranerie omoyo one obwene. Nong'anchete? Eki gioka. Nyancha ama nong'anchete. Onchomba, still bado tiningwanchete. Onchomba inche ningwanchete korwa enkoro yane ime. Omanyete eki gekondoma nkeri ng'a. Timenti ase ogwachorete amang'ana, ogacha koreta iga iga, inche omenye otaikobwatera nonye ne chisimi chiane. Nkarenge ngogoakera esimi tori kobwata, inche omenye kiagosoire siku hizi. Inche omba. Aye tai mosacha oria namaete kare. Ochomba nagetogeire lakini siku hizi gwachenchire pi. Ochomba ntai ninki ekebe. Nki ogonkorera iga?